Halo guys, welcome back di Big Bold Channels. Terima kasih buat kalian yang udah tonton video ini ya. Di video kali ini saya punya sebuah keyboard nih. Masih sama kayak kemarin, saya dipinjemin keyboard dari Grahako. Di depan saya ini udah ada satu buah keyboard yang bakal saya unboxing ya. Ini dari Rexus. Di sini, wah, keyboardnya tuh kerasa beda nih guys. Dustuknya gede banget. Nih ya. Ini dari Rexus untuk seri spesial Ayaka series ya, mechanical keyboard dan mousepad, atau sering yang kita kenal dengan Dexmat juga nih teman-teman, karena bisa dibilang mousepad dia buat tatakan mouse, atau Dexmat karena dia panjang nih teman-teman. Oke, langsung aja kita mau unboxing untuk seri ini ya. Dusboxnya gede banget nih, kayaknya ini spesial banget sih. Saya juga penasaran dalamnya apa aja, karena dusboxnya nggak seperti dusbox yang sebelumnya atau yang biasanya. Untuk tampilan belakangnya kayak gini, ini adalah seri Konotori ya teman-teman. Untuk yang satu lagi sebenarnya ada ya seri yang gambar rubah itu. Kalau yang ini seri Konotori yang gambar angsa nih. Oke, langsung aja kita buka nih. Saya juga penasaran sama keyboard yang ini nih guys. Oke guys, langsung aja seperti biasa untuk bukanya kita ada di sini ya. Rasanya gede banget nih dusboxnya. Di paket pembeliannya, pertama kita bakal dapat manual book. Buat kalian yang baru pernah pakai keyboard mechanical, ini penting banget nih. Soalnya di sini ada shortcut buat kalian yang perlu dipelajari. Oke, yang kedua ini keyboardnya ya. Ini kertas, kita buang aja. Dan di sini ada kartu garansinya juga. Untuk dari Rexus semuanya garansi ya guys ya. Terus di sini ada yang istimewa nih. Ternyata ini Dexmat-nya nih ya guys, yang bikin gede dusboxnya karena ini ada Dexmat-nya. Oke, udah selesai. Jadi nanti kalau kalian beli Rexus seri ini, kalian bakal dapet keyboard, Dexmat, dan kartu garansi nih guys. Ada lagi tambahan manual book. Oke guys, lanjut. Ini untuk keyboardnya ya. Kita buka dulu. Nah, ini dia keyboardnya. Oke guys, lanjut. Untuk keyboardnya seperti ini ya. Kita udah bisa lihat. Dan kalau saya lihat sih sama kayak seri Rexus yang lain ya. Tapi kalau menurut saya sih ini Rexus banget, karena selain itu di sini juga ada tampilan Rexusnya ya, seperti ini. Dan untuk khasnya Rexus ini kelihatan banget sih kalau ini keyboard Rexus nih. Dan untuk keycaps-nya yang di sini itu kita juga bisa lepas ya guys ya. Tapi hati-hati karena lepasnya rada keras nih. Untuk konektivitasnya dia belum detachable karena dia kabelnya masih nyatu sama keyboard. Jadi teman-teman lebih dirawat aja kabelnya. Dan untuk bagian belakangnya ya sama kayak yang kemarin, ini udah ada bantalnya. Di semua Rexus juga ada bantalan karetnya dan bisa di-adjust. Di adjustmentnya ini juga dia udah ada bantalan karet. Jadi nggak cuman di bagian belakang ini ya, biar kita lebih enak aja. Dan kayaknya sih semua adjustment ini kita pakai karena lebih enak kalau yang biasa pakai keyboard kasih keyboardnya diberdiriin kayak gini. Untuk feel typingnya suaranya kayak gini, kalian bisa dengerin juga. Pokoknya kalau menurut saya itu ini khasnya Rexus banget deh. Dan untuk warnanya ini dia rainbow. Dia bisa kita setting di 16 jenis. Dan untuk kecerahannya juga kita bisa atur. Ya ini bisa terang, bisa redup. Tinggal kita sesuaiin dengan selera kita nih. Untuk tombolnya nih walaupun dia nggak terang banget ya di huruf-hurufnya, dia nggak terang banget, beda dengan seri yang Heroic. Tapi untuk seri ini udah lumayan lah. Oke guys, lanjut buat Dexmat-nya nih guys. Oke guys, lanjut untuk Dexmat-nya ya. Ini kita buka Dexmat-nya. Nah, Dexmat-nya seperti ini nih. Kalau dari bahan sih ini halus banget. Ini halus, terus dengan jahitan-jahitan di sampingnya ini udah terjahit. Ini udah terjahit.
dan di bagian belakangnya seperti ini, jadi dia nggak jalan kalau di atas meja, enak banget makanya. Nah, tampilannya nanti seperti ini kalau kita pakai Dexmate-nya dari Lexus. Ini ada gambar angsanya ya, nuansa Jepang banget kalau kalian pakai ini. Dan ternyata di kemasan yang gede itu yang bikin kemasannya gede di Dexmate-nya nih guys. Dexmate-nya ini ukurannya 80 x 30 cm ya. Jadi kalau buat setup meja kalian, pastiin meja kalian lebih gede dari ukuran Dexmate-nya nih. Nggak lucu juga kan kalau misal Dexmate-nya lebih gede dari meja kalian. Oke guys, untuk overall keyboard ini oke banget, Lexus banget nih. Kalian bisa dapetin keyboard ini di harga 300 ribuan aja ya, beda dengan Heroic yang kemarin itu di harga 200 ribuan. Tapi kalau seri Ayaka ini, kalian harus nambahin budget sedikit karena ini udah plus Dexmate nih guys. 300 ribuan masih worth it lah buat kalian beli keyboard mechanical. Oke guys, untuk unboxingnya seperti itu aja. Jadi di paket pembeliannya kalian dapat keyboard dan Dexmate. Buat kalian yang kepengen dapat keyboardnya, itu ada harga spesial di link di bawah. Kalian bisa dapetin di harga 325.000 aja, yang sebelumnya itu harganya 359.000. Langsung aja kalian cek di deskripsi ya guys ya. Untuk kalian yang tinggal di area Purwokerto, kalian bisa dapetin keyboardnya di Grahako Purwokerto. Oke guys, terima kasih udah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap.